Atɔ̈. Kööl ë kööl nyan Biöör. Kɔc atɔ̈ ë kööl. Ku kë rɔt jal deet ëmënë, ë yïn awiɛr kënë. But abuk jal tïŋ, kɔc yïr ajuɛɛr. Kɔc yïr ye lɔ. Sorry, but rin cä kan lueel raan cɔl Athɔn Kuar Ɣɔn. Run wäär cïn abëër piny baai, awɔ wɔ ka ke Maŋɔ̈r. Ku raan baai, a raan run. Ënë Maŋɔ̈r Juëc, ku raan baai, ku duaar. So yen, ë man thiëëu ku cï yuïr bɛ̈n, ka kɔɔr ku buk juiir, ë yuïr alɔ adiban, yuïr alɔ nhial, yuïr alɔ nhial, alɔ adiban. But yuïr akɔɔr bï nhial adaai bɛ̈n, cï man cïn wei tïŋ. Acu juiir, wɔ ye kɔc Bor County, kɔɔr ku buk yuïr juiir, bï yuïr bï lɔ. So an raan töŋ, an kony juiir. Lɔŋ yuïr? An kony juiir yuïr. Okay. So yuïr akɔɔr ku buk ya juiir, ku ben kɔc aa daai kɔc ë piööc, Professor, Doctorate, ku bï ya bɛ̈n, MP, honorable, bɛ̈n ɣɔn kɔ̈k, abï ya daai yuïr. Okay. So, thank you. Yen apath. Raan kääc kënë ɛn, ayï cɔl Nyarakec, ke bɛ̈ny Mandït. So yen, anɛŋ kë thiin bï dhuɔl, ka bï jal yen, kek aa rin kek aa. Kɔc thiɔ̈k ë jäl tënë aa jɛ ayök. Ë raan jɛ ayök. Ya, ya, ya. Cï mɔc lueel, ë raan Madït. So yen aa lueel kɔc jɛ ayök ke ka Maŋɔ̈ɔ̈r baai ëtën. Ka yï woi këden man thiɔ̈k kën cäär cök can ajë yuïr jɛ ayök man kën ke bɔ̈ la gɔ̈k. Ayuɛ̈r kënë gɔ̈k, ayuɛ̈r kënë athööc ke jɛ ayök ë yï Madït. Ee kë piɛth arëët. Kɔc ke ka kɔc aa ke kɔɔr bï yuïr bï ya tɛ̈k. Ee yen ënë. Ee yen apath, shukran, welcome. Okay, thank you, ya sidi. Ka jur yɛn kua yɛn. Ku ca lo dhɔɔc ɣɔn yɔp. An raan jam ɛn, an mony Adeŋ. An raan ë cɔl Madiŋ jam dït Juɔ̈r Gɔ̈k. Baai gak. Ee yen uncle ɛn dɔm kɔ̈k, ë? Oh, kɛn pan ɛn arëët. Bada, bada, raan kuath kɔc ye ke yï ŋa ke? Ye ke yï ŋa? O kuc ke yïn ye ŋa? Kenya Yuel yï muɔny Juɔ̈r. Muɔny Pale Biöör. Muɔny Pale Biöör, nɔŋ yïn raan dë? An cɔl Madhariɛl. Ee cɔl ŋa? Madhariɛl. Aiwa. Ka yï ba dhöl man kër jai yum. Ee kë piɛth arëët. Bir, bir. Bï cök. Ake mär në le luɔi kuk. An ku guic në kɔc juai, guic jɔt. Yïn ë ŋa kënë? Garaŋ cɔl, cɔl Jɔt Tuŋ. Jɔt. Yuɛ̈r wën ë ŋa? Kër dɛ̈ɛ̈r ku nɔŋ ke ya piŋ dhöl Pale. Ca jai ka cï be luui manë. Okay. Ka tɔ̈ lɔŋ ɣöö dɛ̈ɛ̈r. Wek piɛth arëët en cathkë. Kɔc aa kën guɔ kuɛth wei. Raan cï dhiɔp raan dun. Yen ë lan ŋu ca ciëu la? Akɔ̈l. Akɔ̈l? Cuk ayï de jäl akɔ̈l. Raan ë dït. Ye muɔny dït nɔ̈k yïn. Kɔc yuɛ̈r akën ca bɛ̈n dhɔ̈ɔ̈r duën ke mïkïla. Yïn ee ŋa kënë? Acuk yï muɔny jör. Mama Thuyi. Ke piɛth arëët. Ke yïn ŋɔ̈ɔ̈r yuïr. Ee ŋa nɔŋ yuïr ke yï? Okay, muɔny jör. Ajäl kɔc cök. Adak. Jɔ puɔl, jɔ puɔl, jɔ puɔl, jɔ puɔl, jɔ puɔl. Nyuɔc en, dom yï. Raan thiin ë guɔ̈p meth. Raan thiin ë meth. Acäŋ ë guɔ̈ɔ̈r raan ŋuan. Ëbɛ̈n bei. Jakë dɔm, jakë dɔm. Jakë dɔm. Yïr. Raan thiin yen kë cï bɛ bɛ̈n. Adam ke. Ya yu akëde gam. Awal nyuɔ̈c. Kɔŋ jara cuɔr. Raan cä bä nïn raan bï baai. Raan bï baai. Ajɔkë dɔm. Ajälkï göl jal thiäc. Yur lɔ ɣɔn ruai mäth dem ku röt piny. Raan ë bɛ̈i thany, a raan bɛ̈i. Ajak jäl göl, we cï juëc. Acie wɔ tɛɛr. Ee kë cï lëu wëdï. Miɛt ku kɔc cï buk ka jal abɛ̈i. Kɔc cï ke ala wëde raan dï ku raan dï. Ku raan ŋiɛ̈n lɔ̈ɔ̈m kï. Kï je mai, kï mai pampas. Iye, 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 iye. Ŋa kɔc jɔl aya ke pin ënɔ. Kek cuk lëu. Lɔ pɛ̈n raan tök, raan tök. Raan abï a bɛ̈n kën kɔc, bï kɔc bï a nyiëën. Lɔ pɛ̈n raan tök. Lɔ matkë. A bär në, bär në Jurkuc. Jurkuc Mayɔm Allah. Jurkuc bär lany yïn. Madiŋ, Madiŋ jɔny. Yïr kɔ̈k ke kuc thok ke we jɔk kɔ̈k ke yak. Cï raan yuër kɔ̈k ak. Na nyi nɔm me këraŋ jël. Acïn kë ya woi, aa kɔc wën kɔc kuath kɔc ka teer kɔc, ku wek kɔc kum yuïr acïn mïckëla tɔ̈ tɔ̈ wek. Aa kɔc kuath kɔc ka yen jam ke dïïr kɔc bɛ̈n kën kɔc biëëi. Okay. Wɔ cï liɛŋ, bï wɔ jiɛɛm. So, kë an we thiëc wek kɔc daai, anëŋ kë cï rɔt wuɔ̈c nɔm wɔ ke ka ya. Acïn kë cï rɔt wuɔ̈c lɔŋ akɛ̈m akumduɔ̈n apiɛth. Hey! Aŋa nyuɔ̈ɔ̈cë? Aŋa nyuɔ̈ɔ̈cë? Abol looi këdë? Raan kuɔc yöök nɔm piny arëët. Raan de cï riɛɛr wärkë. Madiŋ, nɔŋ raan tɔ̈ atërë bɛ la kueth baai. Ë? Yïn bɛ la kueth raan thany nɔŋ raan tɔ̈ atër. Acï raan kuɛth atër. Cï jɔ kuɛth raan cï wëi thöŋ ke yï. Ajäl akɔɔr yï rɔt. Agut bɛ̈ɛ̈i, agut bɛ̈ɛ̈i. Agut. En shukran bäny, wec yïr aca nyiɛɛi kum apiɛth. Yïduön ë dik arëët. Okay. Piɛth arëët path ayuir akum, akum cïn kum ëköölë. Raan ëbɛ̈n ë guëër.